Mireng tabiraba puno Gorbachev-na hanmakta taramna okchari. Ngasigi video asidi lupa lising yankay gi range ta leiba afaba laptop ama khake review gi video ni. Adomna lupa lising yankay gi range ta leiba afaba laptop ama leina bagdamakta yengbibo oiragadi. Ngasigi video asida review tawjagadriba laptop asi lupa lising yankay gi range ta leiba yamna faba laptop amani. Hairiba video asibu miyeng tabiriba singna loiba phawbutang miyeng tabiyu. Ngasigi video asi matang asida haujarage. Ngasigi laptop asidi Acer Aspire 7 gaming laptop hairiba laptop asini. Hairiba laptop asi hauzik Flipkart ta 54,990 piri. Hairiba laptop asigi basic oiba features kradang haijarabada laptop asida yauriba processor asi i5 9 generation 9300H ki processor ni. Hairiba processor asigi clock speed na 2.4 GHz amadi turbo booster matungda 4.1 GHz phawba speed phangba yai. Maruiba features singda Windows 10 Home Edition, RAM da 8GB DDR4 gi RAM amadi 512GB SSD memory yauri. Graphic card ta Nvidia GeForce GTX 1650 60Hz ki DDR6 oiba graphic card yauri. Hairiba laptop asigi screen size na 15.6 inch ni. Hairiba display asi full HD resolution da 81.61% screen ratio oiba adugumba screen ni. Chaurakna hairiba laptop asi 2.15 kg lumi amadi hairiba laptop asida optical driver yaudi. Hairiba laptop asigi build quality asi yamna section saba build quality oi. Adomna hairiba laptop asi paiba matamda yamna premium oiba feel toba fangbigani. Loinana hairiba laptop asigi keyboard asi type toba natragana press toba matamda yamna afaba feedback amadi type toba matamda yamna smooth oiba thengnagani. Hairiba laptop asi hozik fawbugi oina lupa lising yankay gi range ta leiba yamna makfaba laptop amani. Adomna lupa lising yankay gi range ta leiba afaba laptop ama leinabagi damakta yengbiba oiragadi hairiba laptop asi sungsoi soidana leibiba yaba laptop amani. Adomna karigumba adopki budget ki matung ina karigumba laptop ama leinabagi damakta yengbiba oirabagadi yariba makai adongi memory adu SSD oiba memory yengbiu. Hairiba SSD oiba memory asina adongi read and write ki speed ta hena kudong chaba phangba ngamgani. Matam leiba kibikta SSD oiba memory amadi HDD oiba memory ani ki comparison tobu matamda read and write ki speed asi matam chuppada SSD oiba memory na hena advantage oigani. Yamna thuna copy toba amasung yamna tona read toba ngamgani. Hairiba HDD oiba memory dadi moving particles sing yawbanina tung koina chattaba amadi yaraktabana chingba khudong chadaba sing tungi da thengdarakpa yai. Laptop asida dual band Wi-Fi 6 ki support tauri amadi hairiba laptop asi memory da expandable oina 1TB Faba M.2 PCLE SSD memory hapa yai. Loinana RAM da 32GB DDR4 gi RAM phawba upgrade tawba yai. Connectivity da USB ports mari yauri amadi USB 2.1 gi port amasu yauri. Loinana HDMI gi port su yauri. Hairiba port sing asida super speed oina 5Gbps phawbada speed phangba yai. Hairiba laptop asigi battery backup na 8.5 hours ki backup piri amadi hairiba laptop asiga loinana 135 watt ki AC adapter su loinana lai. Hairiba laptop asigi battery asi 3 cell ki battery ni. Hairiba laptop asigi battery ki backup asi ngasi phawbada aina sijinarakpa aigi oiba user experience ta 8 hours hena backup piba ngami amadi company na claim toriba 8.5 haiba hours asi backup mapung phana hairiba laptop asina piba ngami. Laptop asida Windows 10 64-bit ta architecture oiba operating system yauri loinana dual stereo speaker na chingba yauri. Hairiba laptop asigi webcam na 720p gi web camera ni. Hairiba laptop asi backlit keyboard multi gesture support toba touchpad na chingba piri. Fingerprint sensor su support tauri loinana hairiba laptop asi yamna fabal palising yankay gi range ta leiba afaba laptop amani. Hairiba laptop asi aina matam khargi mamangdagi tha khargi mamangdagi hona aigi daily driver oina sizinariba laptop amani.
Hairiba laptop asi automatic yamna tenba matamda boot up tawba ngammi amadi hairiba asibu unlock tawnabagi damakta adongi fingerprint sensor dagi second kharagi manungda lock tawba adu unlock tawba yagani. Hairiba laptop asigi design asi yamna premium oiba design oi amadi laptop asi adomna sinaba matamda yamna handy oiba laptop ama soidna oigani. Lupa lising yankai gi manungda leiba yamna faba laptop kharagi manungda hairiba laptop asi khwaidagi faba laptop hauzik phawbugi oina oiri amadi hairiba laptop asigi quality asi yamna faba amadi piriba operating system ga loinana processor amadi SSD gi memory oiba maramna hairiba laptop asi aina daily driver oina sinarabgi damakta laujabani. Mayamsu lupa lising yankai gi range ta leiba afaba laptop ama leinabagi damakta yengbiba oiragadi hairiba laptop asi aigi maikai dagi yamna mak recommend tawjaba adugumba laptop amani. Karigumba adomgi budget ki matung ina laptop ama leinabagi damakta yengbiba oiragadi ahanbagi oina processor SSD oiba memory loinana hairiba laptop adugi yariba makai RAM gi size asi 8GB faobagi RAM oina yengbiu. Hairiba asigumlaba processor da 9 generation natragana i3 organa 10 generation faobagi processor SSD oiba memory loinana RAM amadi graphics card na chingba ningthina yauraba laptop aduda adomgi heavy tasks na singbasing sinaba matamda tungkoina nungaigani amadi lag na chingba uba phangoi. Hairiba Acer Aspire 7 hairiba laptop asi yamna phaba build quality oiba section na saba adumlaba laptop amani. Hairiba laptop asigi maning thangba surukta yamna fazana grip lainabagi damakta foot sing asida soft oiba plastic ki foot sing su piri. Hairiba laptop asida adomna heavy tasks tawba natragana gaming tawba matamda hit adu mapung phana exhaust tawnabagi damakta mapung phana fan amadi hairiba laptop asibu matam kuina sangna cool oina thamba ngamnabagi damakta copper gi strip sing su adomna hairiba laptop asigi maning thangba sarukta uba phongbigani. Hairiba laptop asigi display quality asisu yamna nungaiba display oina tawi video yengba natragana adomna atopa application sing run tawba matamda yamna nungaiba experience ama hairiba laptop asidagi uba phongbigani. Hairiba laptop asigi touchpad ta fingerprint sensor yet thangba side ta 3.5mm jack USB type A gi port ama loinana charging gi port ama uba phongbigani. Loinana oi thangba sarukta USB type A gi port ani USB type C gi port ama HDMI gi port ama loinana internet ki port ama uba phongbigani. Hairiba laptop asigi keyboard asi backlit keyboard ni adomna amamba mafamda natragana numidangi matamda keyboard asi sinama matamda hena handy oinabagi damakta hairiba backlit keyboard asi yamna kudong chaba oigani. Amadi hairiba keyboard asi amamba mafamda uba matamda matau karamna ubage habidusu ngasigi video gi matung thangba sarukta hapjarake. Hairiba laptop asi amamba mafamda turn on tawrba matamda laptop asigi display amadi keyboard asi matau karamna ubage habadu hozik uchariba video matek asida mayamna hena uba phongbiragani amadi hairiba laptop asigi mawong asi adomna hairiba video matek asidagi khangbada hena lainabagi damakta video matek asisu hapjabani. Loinana hairiba laptop asi mayamna screen da ubiriba matau asigumna 180 degree fawba flexible oi. Hairiba laptop asi 180 degree fawba flexible tawrba matungda matau karamna ubage habadu mayamgi mamangda screen da ubiriba asina hena make singna uba phongbiragani. Hairiba laptop asi adomgi daily tasks ki damaktadi yamna mukfaba laptop ama oigani. Adomna adomgi daily tasks sing hairiba laptop asida yamna smooth oina run tawba ngamgani amadi karigumba adomna gaming tawninglagasu hairiba laptop asida game sanaba matamda yamna nungaiba gaming gi performance adu uba phongbigani. Hairiba laptop asida gaming gi damakta especially 4GB gi graphic card na chingba yauri amadi hairiba laptop asi gaming khaktagi natana atopa thabaksing dasu yamna smooth oiba uba phongbigani. Ngasi phawbada aina sinnarakpada laptop asida hang lag na chingba natragana atopa application ama hangba matamda yamna kuina matam loba thengnadri amadi hairiba laptop asigi performance asi yamna smooth oi. Adomna lupa lising yankai gi range ta leiba afaba laptop ama lainabagi damakta yengbiba oiragadi Acer Aspire 7 gaming laptop
soidanmaki consider tawbiyu hairiba laptop asida application ama load tawba natragana boot up tawbasi yamna atenma matamgi manungda tawba ngami loinana hairiba laptop asigi yamna maru oina fingerprint sensor asina ilai laina access tawba matamda yahalli adomna hanjanna startup tawba khudingi password nambagi kudong chadaba adu fingerprint sensor asina yamna laina adongi laptop adubu access tawba matamda dong chahalli hairiba laptop asi haujimak Flipkart ta 54000 gi range ta leiri adomna lakadoriba Flipkart ki big billion day sale da hairiba laptop asi leibi hoba taragadi lupa lising yang gi makada sungsoi dana leiba phangbigani hairiba laptop asi offer ka loinana leiru matamda lupa lising yang gi makada leiba yamna mak faba laptop ama oigini hairiba laptop asibu hairiba sale asigi manungda sungsoi dana adomna laptop ama leina bagidamakta yengbibo oiragadi hairiba sale asigi manungda leibi hobu matamda adongidamakta yamna mak faba deal ama oigani masining asigi Acer Aspire 7 gaming laptop asigi aigi oiba user experience amadi review gi video asibu miyang tabiribasingna video asibu like tawsinbiramu tungdasu asigumnaba nungairaba video kya yengbinabagidamakta channel asibu subscribe tawbiba amadi notification bell da nambiba kawbigano hairiba video asida adongi commentsing adusu sungsoi dana pibiramu loinana video asida natragana tungda lakadaba video singda adomna piningba suggestion sing ngasigi video gi comment section da sungsoi dana ibiramu video asibu miyeng tabiriba singna tungda mapung phaba channel ama oiraba matamda adomna yengbining liba polam singi unboxing amadi hairiba polam sing adugi matangda video gi damakta channel asibu subscribe toksan biba amadi notification bell da nambiba kawbigano Masining asigi lupa lising yang kay range ta leiba khwaidagi faba laptop adugi review video asibu miyeng tabiriba pumnamakna video asibu like toksinbiramu channel asibu subscribe tawdribo orgadi channel asibu su subscribe toksinbiramu tungdasu asigumlaba nungairaba amadi anawa polam kyagi unboxing amadi review video na chingba yengbinamgidamakta channel asibu subscribe toksinbiba amadi notification bell da nabiba kawbigano masigi oinadi video asi matang asida losinjari tungda anawba video amada amuk thengnasi matam adu phawgidamakta dina punmakigi kainabagi asangisi